Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu, m be ali hakili bulandi la ko ali be Gambian Talents TV le jiibee kaŋ, saayiŋ n si naa le niŋ Maninka kaŋo fanaŋ na. Mister Dibba, comme ŋa kibaaroo doo soto ko moolu, Gambianoolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be Europe, miŋ ye a loŋ ko i ye i deport naŋ. Fo i ye wo kibaaroo, i ye a kalamuta le baŋ? Yes, ŋa a kalamuta le. Gambian diŋolu miŋ taata fo moo 15, about lookuŋ fula koomanto, wolu le naata jaŋ, ntolu le ŋa i receive at the Banjul International Airport. I ye i bondi naŋ Germany le ka i deport naŋ, ka i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo duŋ ɲinnu ye miŋ deport naŋ, fo wolu be ke la moo labaŋolu ti baŋ, fo hani saayiŋ moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be i deport la naŋ ne koteŋ baŋ? Ko ŋa a fo Angale kaŋo to ɲaamiŋ, wo kuma kiliŋo le mu. Ntolu maŋ ke dookuu bundaa ti muŋ ye a loŋ ko ntolu le se wo kumoo fo noo, because ntolu maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ntolu le ka moolu deport. Wo kamma la n te a fo la noo fo moo doolu be kooma le, moo doolu bi naa la le, i be meŋ deport la naŋ, bari waranto fo a be daŋ na ɲelu la. Ntolu maŋ tara wo position o to pour ka wo fo. Yoo, komi i ye minnu fanaŋ seyindi naŋ, jamaa ka a fo ko niŋ i futata Gambia airport to jaŋ, i ka i la kayitoolu taa i bulu, i la kayiti kummaalu. Fo duŋ i be kuma soto la, i be miŋ fo la noo jee to baŋ? N be kuma soto, n se meŋ fo noo wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko meŋ ko, niŋ moo miŋ naata naŋ, i niŋ i la passport le naata naŋ. Niŋ i futata naŋ jaŋ, ntolu m buka wo la passport taa, because, you know, m maŋ wo authority soto pour ka moolu la passport taa i bulu niŋ i futata naŋ airport to. Ok, so niŋ moo wo moo futata naŋ niŋ a la passport, wo niŋ a la passport ka tambi le a niŋ a ye seyi. Bari niŋ moo miŋ futata naŋ a niŋ kayitoo le naata naŋ muŋ ye a loŋ ko meŋ maŋ passport soto, i ka wo kayitoo le dii i la. I ka wo fo le ko emergency travel certificate, pour ka i maarii maakoyi noo, i be taama la, i be bula noo plane o kono ɲaamiŋ pour ka futa i taa dulaa to. Niŋ i futata naŋ, wo kayitoo ɲiŋ n ka wo taa i bulu le, because wo kayitoo la saratoo le mu wo le ti. Aduŋ a be safeeriŋ wo kayitoo bala le, a be seneyaariŋ set, kayititiyo faŋo ka a je le, wo be safeeriŋ a bala le. Komi niŋ i futata naŋ airport o to, wo kayitoo ɲiŋ i ɲanta ka wo tu immigration office jee le. Because wo kayitoo ɲiŋ mu one way traffic document le mu. Wo emergency travel certificate, i si a fo noo n baadiŋ Mandinkoolu ye pour i ye a gana, i ye a understand baake a ye miŋ mean baŋ? Wo le mu kayitoo ti i ka muŋ dii moolu la pour ka, you know, i maakoyi noo pour ka duŋ plane o kono, ka taama niŋ plane o la. Niŋ passport te moolu meŋ bulu, wolu la, i ka wo kayitoo de daa wolu le ye. Yoo, comme moolu fanaŋ i meeta diyaamoo fo la ko, comme like i ka minnu seyindi naŋ, European government ɲiŋ, a ka munta i taata bankoo miŋ to, i ka a fo le ko comme like i ka kodoo le dii i la miŋ taata fo euro 3000. Comme pour niŋ miŋ seyita naŋ jaŋ, pour i si a dii i la, i si a je i ye i faŋo nafaa la. Moo jamaalu ye a kuwo ke ɲoo saboo siyaata a kunto, fo ite ye miŋ soto, i be miŋ fo la noo wo to? I ko, i ka wo kodoo dii jumaa la, miŋ ɲanta ka wo dii i la? Comme i ka a dii Gambianoo la government na, pour niŋ miŋ wo miŋ naata, moo kuŋ wo moo kuŋ naata, i si 3000, euro 3000 dii i la pour i ye i faŋo nafaa la naŋ. Niŋ a tara i ko i ka a dii immigration la, n si feŋ jaabi noo wo to. Bari i ko i ka a dii Gambia government, nte maŋ ke government la spokesperson ti. Nte feŋ fo la noo wo to. Bari i ye a loŋ niŋ ko niŋ a naata niŋ taamoo la kuwo la, immigration, moo jamaa le immigration o loo wo to. So moo jamaa be a miira la ko niŋ kodoo naata, a ka dii niŋ immigration o la pour i ye a dii i la. Hani, i nene maŋ kodi dii ntolu la, miŋ ye a loŋ ko n si a dii moolu la miŋ ka naa on deportation. Fo ite ye a loŋ ko ite, comme like, i la baluwo be daamiŋ, a be at stake le baŋ? No, no, no. Nte, you know, I'm feeling, n be lameŋ to, n maŋ dewu kuu soto n na baluwo to. Komi n ka a fo ko, ɲiŋ kuu si, komi fo moolu le be tara la ɲiniŋ kaŋ wala nto so. Because niŋ i ye kuu ke le mu, you know, i ka tara sila de. Bari, you know, n be daamiŋ to, you know, n be comfortable le, like any ordinary Gambian. N baadiŋolu, ali ye a moyi la ko miŋ ye kuu ke wo le ka tara sila ne, woto ate a be daamiŋ, a maŋ silaŋ de, a maŋ sila fanaŋ ko moo be taa a la family fanaŋ noo kaŋ naa le. Yoo, silaŋ ŋa naa, i ka a fo musoo miŋ ye Aida Drammeh, a niŋ a la law firm, fo i ye kuu soto le, i be miŋ fo la noo moo le, fo i ye kuu loŋ wo to le baŋ? N maŋ wo law firm faŋo loŋ. I maŋ Aida Drammeh loŋ? Ŋa kibaaroo miŋ soto de, i ko comme like musoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be Europe jee le, bari a be dookuwo la European government le ye. A ka naa Gambia jaŋ ne ka moolu la kuwolu kisikisi, comme moolu miŋ ye a loŋ ko i lafita ka i seyindi naŋ i la bankoo kaŋ, ka i la kuwolu kisikisi, ka taa ka i la moolu ɲininkaa. Comme pour Sadio, niŋ i be seyindiroo ke la, a si sooneyaa wolu bulu kono, comme ka i la kuwolu loŋ. I ye miŋ ne soto, i be miŋ fo la noo moolu ye wo to? Wo is a news to me. Niŋ a maŋ ke i la ɲiŋ fooroo ti, n nene maŋ wo moyi. So, a be koleyaa la pour ŋa feŋ fo noo wo kuwo to. Silaŋ fo atolu duŋ, ali be kuu kata ke la, comme ka ɲiŋ moo fanaŋ, ka ɲiŋ Aida Touré, Aida Drammeh moolu ka miŋ fo tenteŋ. Fo ali be a la kuwo kisikisi la le baŋ? N maŋ a miira wo mu ntolu la dookuwo ti. N naata nuŋ i ka miŋ fo comme investigative journalist le mu. Journalistoo le mu a ti comme ko atolu. You know, n maŋ a la dookuwo loŋ baake. Bari ŋa a jiki ko, ate fanaŋ na dookuwo siloo ye wo dii a la le puru ka kisikisiroo ke kuwolu la muŋ ye a loŋ ko a ye interest soto jee le. So, anyway, wo maŋ ke ntolu la dookuwo ti puru ka feŋ ɲini wo la kuwo to, waranto puru ka, you know, kuu fo wo la kuwo to. Bari you people are in a better position ka wo loŋ, bari atolu le niŋ a be dookuu kiliŋo kono. So if that is an offense, ŋa a miira atolu ye wo loŋ ka tambi nte ti. Bari i ye a loŋ ne niŋ a naata bankoo le, a maŋ ke journalistoo doroŋ ne la dookuwo, moo bee la dookuwo. Saayiŋ niŋ a naata ɲiŋ taamoo la kuwo la, woto journalistoo niŋ immigrationoo bee si i buloo kafu noo ɲoo ma i ye dookuwo ke, ali te a bee tu la noo journalistoo buloo kono? To i ye ɲininkaa miŋ na, fo ntolu be feŋ taamandi la noo wo journalistoo ɲiŋ na kuwo to le, a be a la dookuwo miŋ na. Ntolu, wo maŋ ke n na mandate ti, you know, to stop that guy, ka a stop a be a la dookuwo miŋ na, waranto, you know, ka a kisikisi. Ŋa dookuu kummaa jamaa soto, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte wo le be siiriŋ n kuŋo kaŋ, more than that. Ok, ŋa naa ɲininkaari doo fanaŋ to. Comme Gambien jamaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara siiriŋ i la bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ ɲiŋ Europe kaŋ. I be siiriŋ jee bari i niŋ hakili tenkundiŋo maŋ tara siiriŋ. Comme i be siiriŋ jee niŋ siyo minnu ke, i si i murundi naŋ noo waati wo waati, ite ye miŋ soto, i be miŋ fo la noo moolu ye wo to? N se meŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ ko, wo maŋ diyaa ntolu fanaŋ ye. Gambia diŋolu minnu ka naa naŋ, i ka mennu murundi naŋ jaŋ teŋ, a ka ke n fanaŋ ye niikuyaa baa le ti. Because, you know, waati wo waati n ka meŋ faŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu, you know, niŋ ŋa uniformoo duŋ n naata dookuwo la, within the 8 hours n ka miŋ serve, you know, in office, wo time mu immigration officers le ti. Bari niŋ n seeta suwo kono, you know, we belong to, you know, the larger Gambian community, Gambian society. Ntolu, we are part of the society. And we also have our, fanaŋ na dimbaayaalu be jee le, a ka ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ deportationolu. Some of our very immediate families are deported. You know, so a buka diyaa n ye. You know, bari, you know, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko, you know, ntolu maŋ control soto over it. Moolu bee ɲanta ka meŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko meŋ ko, i ka ɲiŋ moolu deport naŋ bankoolu minnu kaŋ, wo bankoolu mu i fansuŋ bankoolu le ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la taarambuloolu le mu, i niŋ i la saratoolu niŋ i la luwaalu le mu, anduŋ mansakundaalu le be sabatiriŋ jee miŋ ye a loŋ ko wo niŋ Gambia mansakundaa maŋ ke kiliŋ ti, i maŋ ɲoo je faŋ. So wolu le ka decide moolu meŋ i la bankoo ɲiŋ i lafita ka a taamandi ɲaadii le, i lafita ka, you know, muŋ immigration policies le, you know, taamandi jee, miŋ ye a loŋ ko is completely free from, you know, Gambian interference. So ntolu, we maŋ control soto over this, you know, deportation issues. Ntolu, most of the time, ntolu, we are always, you know, at the receiving end. So n be meŋ fo la moolu ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na banku diŋolu be daa wo daa, n na banku diŋolu be daa wo daa duniyaa kono, i si a try doroŋ, i ye i la katoo bee ke, ka a je ko meŋ ko, i be siiriŋ daa wo daa, i ye wo bankoolu ɲiŋ na, you know, luwaalu buuɲaa, niŋ bankoo la luwaalu ye meŋ ɲiniŋ i bulu puru ka sabati noo bankoo kaŋ. You know, kayiti kuu le mu, luwaa batuŋ kuu le mu, i ye a try doroŋ, you know, i ye i faŋ align, you know, to the laws of those countries. I think, you know, that is the best advice I will give to them. Kuli, n be dunta na ɲininkaari labaŋo to le, aduŋ n be ɲininkaa foloo, bari hani bii n be murundi la a kaŋ. Ite ye muŋ yaamari le soto i be a dii la moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be banta, aniŋ minnu fanaŋ minnu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i niŋ hakili fuloolu be siiriŋ? I ye muŋ yaamari le soto i be miŋ sindi la jamaa moolu la? A be ɲaameŋ teŋ, hakili fula kuu te jee. A koleyaata le, bari m maŋ a miira hakili fula kuu be jee. A maŋ jara, you know, dewu baa la, a maŋ jara, you know, silaŋ kuu la. Moo wo moo be siiriŋ wandi bankoo kaŋ, i ye a try doroŋ, saratoolu meŋ ɲanta i sindi la wo bankoo kaŋ, i ye wo saratoolu timmandi. Niŋ kayitoolu ɲanta ka i sindi jee, i ye a try i ye kayitoolu ɲini, you know, ɲinindiroo la miŋ niŋ siloolu taata, puru i si sabati noo wo bankoo le kaŋ. Niŋ a tara nuŋ i maarii fanaŋ i be jee, i ye a loŋ ko i be kuu le ke kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo luwaalu maŋ tara taa kaŋ. Moo be i je kaŋ, moo maŋ tara i je kaŋ, a try, you know, i ye wolu bula, i ye taa niŋ siloo la, you know, miŋ ye a loŋ ko, you know, wo siloo, wo le niŋ bankoo ɲiŋ na luwaalu niŋ saratoolu taata. M baadiŋ lamoyilalu, atolu la, ali ye a moyi Mister Dibee ye miŋ fo, a ye a la saratoolu dii le, a ye a la kumakaŋolu dii. Ali si a fo ali ye, ali ye a baraka baake.